Okay, Leit, jetzt sin mer im Nexus Cube. I am in great danger. Rendezvous with me immediately. Aha, gemeinsam mit dem Strauss irgendwo zerstörn, gell? Du am liebsten. Eine kleine Spende? Net gut, oder? Ja, pass uff, do is der Strauss, gell? Der gute Mo. Corporal Kane, you should have been here a long time ago. But we will speak of this later. That is the Tetranode. Destroying it is our primary objective. The entire facility is centered around this room. We need to find the power plant. Lead the way. The Power Plant. Ja, do muss ich sagen, do, oder? Wenn's schon blinkt, oder? So einladend. Oh Gott. Ja, Mann, geh voran. So, das traut sich net. Der hat aa kein Bock druff. Oh Gott, wieder schießt durch. Wahnsinniger. I'm not frightened of you. Raus, genau, weg da hinten. You are pitiful! Alter. Wohl. Beste Grüße helfen nimmer, gell? You must hold still. Ach so, eben, ist ein Service, natürlich. I have finished my work. Be on your way. Oh, do schon, ja. Do hängen schon. I will defeat you! Dr. Strauss, draufhalten. You are pitiful! So, mein Herr. Hat er ein Problem? Wie schaut denn aus, hat er was? I will defeat you! Mit den Granaten Gewähr zu bieten. Scheiße. Pass auf, eine Weste. There. Now I will raise the power plant output, and that will cause a heat buildup. Let us return to the Tetranode. From there, we must find a way to disable the emergency shutoff. Ja, Mann, zünd dich rum, sind wir fertig? It will detect the heat buildup and deactivate all systems. Oh Gott. Jawohl, geht das. Mit de Nailgun wird des scho. Un jetzt muss ich irgendwas ausschalten. Achtung, Kundschaft. Scheiße. I could grow to like this. Sag mal. Da hat den Schädel angehaut. You must hold still. Genau, mach mal voll. Wenn du schon da bist. I have finished my work. Be on your way. Ja, jetzt hab ich allerdings keine Granaten mehr. Schau hin. 13 Stück noch. Ja, Mann, weiter geht's. Haben wir ein Problem? Nicht, oder? Ja, Madame Nick. I'm not frightened of you, Schnauze. Strogg. That was okay. So, wenn so dumm gehaut. So, wie schaut's denn aus? Der muss raus. Natürlich. Ja gut, haben wir erledigt. Nailgun sei Dank. Ja, pass auf, lass mich durch. Und jetzt haben wir die letzten acht Granaten. Ja, Doktor Strauß, wohin? Schaut da hinten aus. Oh. Ganz gut. Da geht's drumherum. Wo geht denn da durch? Ach so. Ein Westerl. Brauch ich das? Wie schaut denn aus? Kein Service? Ja gut. Nehmen wir den mit. I'm not frightened. Schnauze, Mann. You are pitiful. Ja, Mann. Da zuckt er, der Strauß. Und dann geht's jetzt wahrscheinlich nach oben, oder? Sind wir drin? Ab geht's. Oh, was hammer do Schins? Is alles gschult oder net aus? So far, you have done well. Wart amal. Ich mein, die kommt irgendwo schon. Oh Gott. This will cause a complete meltdown of the Tetranode. Hammer Bossfight? Könnt sei, oder? Ja, pass auf. Irgendwas möcht ausschalten. Hallihallo. Panzerung brauchen mer koni, gell? There should be a console in the center of the room, Corporal Kane. Oh Gott, schun. Activate that and the coolant pumps will shut down. In a matter of minutes, the Tetranode will overheat and destroy itself. And this will render the Nexus useless to the Strogg. Ja, schaut's mal, jetzt geht's gleich rund, oder? So wie's da ausschaut. Kann er mich einsperren? Net, oder? Ah, excellent, Corporal Kane. The Tetranode will soon be destroyed, and the Nexus will become inoperative. In Deckung. Nailgun. Moment. Bissel durchlone. So viel Zeit muss sei. Ja, pass auf. Oane hat sich verabschiedet. Die zweite folgt zugleich. Corporal Kane. Ja, Freunde, was ist das, oder wie? I have detected a tremendous large life form in your vicinity. You must get out of there quickly. Kane! It can't be! It's the Macro! Get out of there, Kane! Get out! Gottes Willen, jö. Verdammt, ja. Scheiße. Ah ja, schaut mal, holt den raus, ja? Kann ein bissel dauern. Ja, Bub, mit Geduld. Dann kriegen wir ihn klar.